Kia ora tātou. Tēnei wā ka titiro tātou me pēhea te hanga i tētahi pūkete Blooket mō tēnei kēmu patapatai Blooket. Nā reira, anei te tuhi mō te takoto o te kupu Blooket. Kātahi ka haere ki roto. Nā, um, ki te hanga tētahi pūkete, haere ki login, uh, i konei, sign up, uh, he kaiako ahau, uh, uh, i whānau mai tērā rautau, uh, Kei te noho au ki waho o Amerika. Nā, um, nā te mea kei ahau he, he uh, pūkete Google, ka whakamahi au tērā. Ki te kore he Google, me ma, mahi te uh, email and password. Nā reira, ka whakamahi tēnei. Haere tonu. Uh, uh, a, kua rite. Uh, nā reira, hei whakatere o te tō tīmatanga mahi, ā, haere ki ngā, ki te Discover Sets, nā, ki te kimi i ngā, i ngā Blooket ā, o taku pūkete ā, o te kura, ā, kimihia matua. GF, ā, i konei, haere ki tēnei pātene mō ngā tātari, ā, nekehia te minimum plays ki te kore, ā, kātahi ka taea te kite ā, te maha o ngā, ā, o ngā kēmu kua hangaia e au. Ā, Mēnā ka hiahia koe ki te tākaro, uh, kimihia tētahi me pai, uh, me meka matua pea. Uh, anei ngā pātai, ka kitea, uh, ka taea te host game. Nā, uh, I te nuinga o ngā wā ka mahi au te Gold Quest. Um, and ka haere ki te pātene host. Uh, ka kōwhiri au te wā, te maha o ngā koura rānei, uh, kei te pai uh, te wā whitu miniti, ā, ka tīmata te kēmu. Nā, i konei, me haere ngā tamariki ki play irakati blooket irakati com, ka puta mai he pouaka, me whakauru rātou i tēnei nama, 117 o te nama.